Si tura akka alamma d ttnaṣfa n wass, lim yid-neɣ yakk d tedwilt n tcerɛit akked Ɛebderreḥman Burebya, ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. S lferḥ d ameqqran ad neṭṭef isteqsiyen-nwen, kunwi yesɛan akka kra n wugur neɣ kra n usteqsi, tebɣam ad t-id-tefkem, ata dagi Ccix Burebya i wakken ad d-yerr ɣef isteqsiyen-nwen. Ccix Burebya, azul fell-ak, merḥba yes-k. Azul fell-am a Linda, sslam ɛlikum. Sslam a wid i k-id-yettaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa di tedwilt-agi tcerɛit. Tanemmirt, tanemmirt i yimsefliden-nneɣ ara ɣ-d-isiwlen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, kunwi i iḥemmlen ahil-agi, i ifernen wakken ad d-tefkem isteqsiyen-nwen i Ccix Burebya. Nesɛa asiwel amenzu, a Sliman. Faṭima, azul a Faṭima. Alo, azul fell-awen, lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Tanemmirt, isteqsiyen-im a weltma. Asteqsi, ncallah, bon, ncallah Lezzayer-nneɣ tamezwarut ad teḥyu. Ncallah. S warraw-nneɣ akked yessi-tneɣ, u ad iɛemmu Rebbi imcumen, ncallah, ɣef Lezzayer-nneɣ ɛzizen. Amin. Ncallah, amin. Amin. Bon, asteqsi-inu deg cwiya, mačči d ddin, mais cwiya n ttrebga. Ccix Burebya, bɣiɣ, di lḥuma, chaque ḥuma, yeɛni mačči di lḥuma-inu, llan kra n les jeunes ad qqimen nnhar kamel deg uxxam, deg yiḍ ɣef 12 deg yiḍ ad ffɣen, ad ttarran lmunawarat s la moto. Ya hel tara, ddewla-nneɣ tezmer ad intervenir neɣ xaṭi? Ssual wis sin, daɣenni, di lḥumat akka di Lezzayer-nneɣ, llant lbumbat-agi umi qqaren fumigènes, seg yiḍ ar iḍ, win yesɛan cwiya lferḥ, ad yebdu ad yesṭerḍiq. Alo? Am d-nsell a Faḍma. Yerbeḥ. Ad yebdu ad yesṭerḍiq iḍ kamel alamma d ṣṣbeḥ. Nesɛa yiwen umɣar d ameqqran meskin, iqqar-d: "A hel tara tuɣal-aɣ-d lgirra." Netta meskin iruḥ cwiya di leɛqel-is, ad iẓemmeḍ akk iman-is, yesɛa 90 sna, ad ittarra ifassen-is deg imeẓẓuɣen-is, ḥaca mi yesmeɛ, ad iqqar tuɣal-d lgirra. Tura nekni, est-ce que d tamurt n listiqlal, ad yili lqanun ara imenɛen les jeunes-agi umi ur zmiren ara imawlan-nsen, ad sṭerḍiqen iḍ kamel, ad leɛben s les motos, ṭrun, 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 lɣaci ur gganen ara. Tin ɣer-s les fumigènes, u tin ɣer-s tura, même tislit, ma ara truḥ ad teddu, ad tt-tabaɛen s 10 les motos. Tura nekni, normalement, yella le code usenhar, llan leqwanen, tura ad yehdu Rebbi widak teɛna temsalt, ad menɛen arrac-agi, parce que imawlan-nsen ɣelben-ten. Tanemmirt. Assalamu ɛlikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Sel-aɣ-d s ttawil n ṛṛadyu, ad nerr ɣef usteqsi-inem. Nesɛa asiwel nniḍen, Faṭima. Oui, axir fell-awen. Merḥba yes-m, asteqsi-inem a Faṭima. Ah, yerbeḥ. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, baba, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut uqbel jeddi. Umbeɛd jeddi yeǧǧa-yi-d, ixdem-iyi-d ttenzil bac ad awiɣ amur n baba gar leɛmum-iw. Umbeɛd leɛmum-iw nnan-iyi-d ur d-ttawiḍ ara yakk. Mačči d ayla-m, kemmi d taqcict, ad tawiḍ kan nnefṣ. Xas ixdem-am baba, jeddi-m ttenzil, ur d-ttawiḍ ara. Tura steqsi ccix, ini-as ma akka neɣ mačči akka. Tanemmirt. Ṣaḥit. Tanemmirt. Ṣaḥit a weltma. Ruḥ di lehna. Nesɛa asiwel nniḍen. Karima? Alo, lxir a madame. Ɛeslama, merḥba yes-m. Yesselmek ɛla lxir, a ccix. Lxir, lɛafiya. Asteqsi-inem? Nniɣ-am bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Sɛiɣ yelli teqqar di Fransa, à l'étranger. Umbeɛd ma d-yaweḍ akken lawan le manger, ma asen-d-servin le manger neɣ ma ad t-id-taɣ nettat, tettaɣ-d la viande de bœuf, aksum n uzger neɣ aksum ikerri neɣ le poulet, di les grandes surfaces, di les supérettes. Après, nnan-as meḥsub dinna, comme quoi, ilaq ara teččeḍ. Même si imerka-d s ufella-ines d aksum n uzger neɣ d aksum ikerri neɣ le poulet, parce que mačči kif kif amek, zeɛma, nukni nzellu lḥayawanat-agi nneɣ zeɛma, nuhni mačči d tuzlin i nzellun. Alors, tenna-yak, nekkini, à chaque fois ttruḥuɣ ɣer la boucherie akken ad d-aɣeɣ ḥalal, yeɛni ur tesɛi ara aṭas les moyens, yeɛni anda le lieu i tella, ulac akka les boucheries-agi-nni. Donc, bɣiɣ i d-yerr ccix, i d-yini, est-ce que, maɛlic, xas di les supérettes i t-id-tuɣ l'essentiel, yura-d fell-as d le bœuf kan, neɣ d le poulet, ma maɛlic ad tečč. Su'al nniḍen, iḍelli, par exemple, kkreɣ-d ad ẓẓalleɣ ṣṣubḥ, umbeɛd je l'ai oublié. J'ai complètement oublié, xedmeɣ lḥaǧa, ccɣel nniḍen akk, j'ai oublié. Almi d mi ẓẓulleɣ ṭṭhur, i d-mmektaɣ comme quoi j'ai pas fait ṣṣubḥ akked lfajr-nni. Est-ce que meḥsub-it yakk ṣṣalawat-nni kemmleɣ, yexṣer la journée-nni, puisque ixuṣṣ-iyi yiwen n rrukn, yiwet n ṣṣalat plutôt, neɣ maɛlic, yeɛni xas akkenni ur ẓẓulleɣ ara ṣṣubḥ-nni? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est très gentil. Lǧumuɛa mubaraka, inchallah. Tanemmirt-im. Wiza. Allô? Lxir a Wiza. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m, asteqsi-inem a Wiza. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Lxir, lɛafiya, xir. Allô? Allô? Medden sla weltma. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Ad s-iniɣ, isem-is, xedmeɣ l'opération. Xedmeɣ l'opération n yiẓi. Mbeɛd syenna ufiɣ-d iman-iw s tadist. Akka waḥed ccher d nnefṣ fell-as, neɣ ccher 15 n yum. Mbeɛd syenna ur zmireɣ ara, l'opération teqreḥ-iyi, sɛiɣ tassemt aṭas. Mbeɛd sseɣliɣ-t-id, tura ad iyi-d-yini ma ad uẓameɣ neɣ ur ttuẓameɣ ara. Yak akka. D kemm i t-id-yesseɣlin kan weḥd-m neɣ tcawreḍ ṭṭbib? S ṭṭbib. Ṭṭbib i m-d-yennan? Ṭṭbib i d-yennan, yenna-d, puisque ur tezmireḍ ara, akken teqreḥ opération, ṣafi, ur meqqer ara. Akken ḥasseɣ kan deg iman-iw, beddleɣ kan, ttiniteɣ kan, ruḥeɣ ufiɣ iman-iw, yenna-d ccher u ssmana fell-as i d-yenna ṭṭbib, taṭbibt. Tenna-d a madame, puisque opération akken teqreḥ, ur zmireɣ ad tt-yaɣ akka, wali akka gganeɣ kan ɣef tuyat-iw i gganeɣ, teqreḥ-iyi opération. Mbeɛd uɣaleɣ sseɣliɣ-t-id ddeqs-ayagi, tura ad seqsayeɣ ma yella normal neɣ ad uẓameɣ, neɣ amek i d-yini, d-yessefhem ccix. Tanemmirt a Wiza, tanemmirt. Weḥd lehna. Samiya? Allô? Samir, axir a Samir. Axir fell-awen, Samir si Lmeɛtqa. Anɛam a Samir, aseqsi-inek a gma. Baba, labas, wacu, axir a ccix? Axir lɛafiya, xir. Saḥit. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwen usteqsi. Yiwen usteqsi, yeɛni, c'est-à-dire, ɣef les écoles-agi mecṭaḥ. À chaque fois ad yili le CEM neɣ primaire, bennun-as lǧameɛ à côté. C'est-à-dire, aqru ad teṭṭaḥ, au lieu bac ad iɣer, c'est-à-dire, ad terrorisent. Donc, ur ẓriɣ ara est-ce que d lḥeqq. Sefhem-aneɣ-d amek, yeɛni, sefhem-d mliḥ, yeɛni, aseqsi. Allô? Sefhem-d ma ulac aɣilif, aseqsi ur iban ara mliḥ, yeɛni. Amek, s terrorisme-agi. Est-ce que ad iɣer ad iconcentré, neɣ ad isel i ccix ma yettedden? Ah, d'accord. Xlaṣ. Tura di Tizi Uzzu, xala leǧwameɛ, srusun ṭṭerf les écoles. Xala leǧwameɛ, du côté du Bastos, dinna di les Corbeaux, anda yili primaire, ad sersen ccix, isem-is, lǧameɛ. Donc, tanemmirt-ik, Samir. Ilaq, neɣ ilaq ara, aqru ilaq ad iɣer, neɣ ad isel i ddin, normal. Anɛam. Tanemmirt a Samir. Ad ixdem lecwa-ines. D'accord, nefhem aseqsi-inek. Tanemmirt a Samir. Muḥemmed? Allô, axir fell-awen. Lxir lɛafiya. Lxir lɛafiya. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni snat leḥwayeǧ, ma ulac aɣilif. Anɛam. Ad seqsiɣ ɣef tẓallit tamezwarut, ɣileɣ parce que ɣriɣ-as la tgerrza, est-ce que zemreɣ ad ẓẓalleɣ, parce que zemreɣ ad ttweẓẓiɣ, est-ce que zemreɣ ad ẓẓalleɣ kan s ibeddi? Ɛawed-d ma ulac aɣilif, s leɛqel aseqsi, ur t-nefhim. Teɣliḍ terẓeḍ. Parce que ɣliɣ rẓeɣ, nni-d l'hôpital, est-ce que yeǧǧuz ad ẓẓalleɣ s tɣimit, parce que zemreɣ ad ttweẓẓiɣ, est-ce que yeǧǧuz neɣ ala? Ma teǧǧuz tẓallit akken ad tettaweḍ neɣ ala? Aseqsi wis sin, qqareɣ, est-ce que ma yeǧǧuz ad jemɛeɣ taẓallit f tikkelt neɣ ala? Parce que qqareɣ, ṣṣbeḥ s 8 ma d 4, est-ce que yeǧǧuz ma d-ffɣeɣ 4 akken tilakul, est-ce que yeǧǧuz ad sdukleɣ taẓallit-iw? Tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt-nwen, ṣaḥḥit. Lehna. Asiwel nniḍen? Muḥend? Muḥend? Bonjour, madame. Axir a Muḥend? Oui, je peux parler en français, il n'y a pas de problème, madame? Oui, oui. Oui, parce que j'ai une maladie mentale, je prends un traitement à vie, si la maladie mentale, elle guérit. Ok. Je voulais savoir si la maladie, je prends un traitement à vie pour savoir si la maladie mentale, elle guérit. Ok, c'est tout, c'est tout? Moi, Ahmed ici, madame. C'est tout votre question, c'est... Tanemmirt-ik, nfehm-d asteqsi-inek. Ruḥ di lehna Muḥend, dɣa, asteqsi amezwaru. Faḍma, teqqar, hat, a ccix, dagi ad d-nefk iwellihen i yimawlan, i yilmeẓyen. Teqqar, llan yilmeẓyen, deg wass akk yuli ur xeddmen ara lhul, meɛna deg yiḍ tteffɣen, ama d 12 n deg yiḍ, tafeḍ s les motos, ad ttjinin, tenna-yak daɣen deg useqsi nniḍen, ɣef les fumigènes, aṭas n yilmeẓyen i ten-yessexdamen, ṭṭerḍiqen kra n yimeqqranen, tefka-d amedya yiwen di lḥuma-nsen, tenna-yak 90 n sna, ccɣel ma asen-t-isell akken i ṭṭerḍiqen ccɣel bumbat, icba-yas-d Ṛebbi, akken mazal-aɣ di lgirra. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة مباركة، ad d-yawi lxir, lehna, u daɣ d tagnit, إن شاء الله, ad netṛeḥḥem ɣef ccuhada, yeɛni, i yemmuten ɣef ɣef tmurt, ɣef ddin, ɣef yimdanen. Ad ten-yerḥem Rebbi irkelli, yeɛni, ncallah iɣsan-nsen d iɣsan n ṛṛeḥma, ncallah amkan-nsen d amkan n lǧennet. Ad nettṛeḥḥam tella yiwet temmut, yeɛni, d taǧaret, ilaq ad asen-nessaweḍ ṛṛeḥma. Tani d yemma-s n kra neɣra akk akkenni, c'est Dawdi, c'est Madame Dawdi, ncallah ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, ça fait 3 jours. Ya Rebbi, teǧǧa-d lbaraka i imawlan-is, ncallah. Imawlan-is, i warraw-is, surtout tagmat irkelli, ncallah. U ad yerḥem Rebbi akk iselman lmumnin i yemmuten, ncallah, i ɣ-yeǧǧan. Linda, aseqsi-agi d aseqsi n uwelleh, neṣṣeḥ. Axaṭer ma tuɣal temsalt n ccṛeɛ, aṭas n layat u laḥadit ibanen belli lxedma-agi yeǧuz ad tt-txedmeḍ. Tamezwarut, ad tḍurreḍ amdan di ddin-nneɣ, ur ilaq ara. Ilaq ad tḍurreḍ. Si zik, tagi d ttrebga, d ladab, d ddin, d akka i, yeɛni llan zik ttrebbin imawlan dderya-nsen, sin ur ilaq ad d-cetkin fell-ak lǧiran, ur ilaq ad d-cetkin fell-ak, zik i ttrebbin dderya. Ilaq yal yiwen ad iger afus-is dagi. Voilà, tenna-yak-id ula d nettat. Wellah irkelli, amaṭṭaf-agi, nekkni ad d-nini akkagi n ṣṣeḥ, dans des quartiers, yeɛni, ma yili surtout deg yiḍ, wagi qqaren-as tapage nocturne, il est interdit même par la loi. Ur ilaq ara, yeɛni, teqqar amek ddewla yezmer ad tekcem iman-is ula deg yiḍ. Ila lqanun i d-iqqaren, ur ilaq ara yiwen ad ixdem des bruits i wakken ad iḍur wiyaḍ, i wakken ad iḍur wiyaḍ, ur ilaq ara. Wagi, ma di ddin, lḥadit waḍiḥ, لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر ولا ضرار. Ur ilaq ara ad tḍurreḍ iman-ik, ur ilaq ara ad tḍurreḍ imdanen. Atan wagi, illa lḥadit fell-as d ayen ibanen. Rnu-yas wagi d ḍulm, ma d as-nwali tḍelmeḍ, axaṭer amdan ur yettaṭṭas ara, neɣ ad d-itekker akka, ad d-ittfeqqaɛ, neɣ kada, ilaq yiwen ad ixdem, ad ixemmem ɣef wiyaḍ. Zik yella ttrebga-agi, yiwen ad ixemmem ɣef lǧar, ad ixemmem ɣef ihelken, ad ixemmem ɣef imɣaren, ad ixemmem ɣef, tura tagi d ttrebga. Xaṭer tura yiwen ma yella ay yettrebbi arraw-is seg wasmi llan mecṭuḥen. Asmi yimɣuren iban, yeɛni, ur zmiren ad ḍurren imdanen, ur zmiren ad xedmen. Ɣef annect-agi, tura, yal amdan ilaq ad, yeɛni, ad d-yerr ddehn-is deg wannect-agi. Ama ddula, ula ddula, mara ma twala akkagi, akid, yeɛni, yezmer yiwen ad iruḥ ad s-yini belli wagi mačči d lḥaǧa, yeɛni, i ilaq ad ixdem yiwen, xaṣṣatan ma yili yedipasa, yeɛni, yiwen, 11 n deg yiḍ, 12 n deg yiḍ, 1, 2, ilaq ad yili, yeɛni, ur yettḍurru ara imdanen iṭṭsen, ama d imɣaren, ama d arrac imecṭaḥ, ama widak ihelken, ama d imuḍan. Akkagi d ayen nezmer d awelleh kan, ncallah ad d-ihdu Rebbi, ncallah, tarwa-nneɣ, wigad-agi, tfehmeḍ-iyi, xaṭer irkelli, à la fin de compte, c'est, amek i qqaren, c'est nos enfants, c'est-à-dire, c'est d lǧiran, d kada. Ilaq yiwen, ilemẓiyen-agi ad xemmen, xaṭer mačči d wiyaḍ ad ḍurren, ad xemmen, ad rren iman-nsen deg umkan n wiyaḍ, ma ḍurren imawlan-nsen. Hada ma kan. Tanemmirt a Ccix, dɣa d Faṭima, d aseqsi n Faṭima nniḍen. Tenna-yak-id, yemmut baba-s uqbel jeddi-s. Tenna-yak après yeǧǧa-yi-d amur n baba. Ɛmum-is nnan-as-id xaṭi, ilaq ad tawiḍ kan nnefs. Tura tenna-d, ixdem-iyi ttenzil. Ttenzil d lwaṣiyya. Yeǧǧa-d, Ttenzil-agi d lwaṣiyya, axaṭer ma yili ulac ttenzil-agi, amzun, yeɛni, madam baba-s yemmut uqbel jeddi-s, ur tettawi ara amur n jeddi-s. Wagi akkagi, yeɛni, i yella di ccṛeɛ. Mais madam ixdem-as lwaṣiyya, ixdem-as ttenzil wakken ad tawi amur n baba-s, tenna-d belli nettat, ccɣel, nnan-as ad tawiḍ kan nniṣf. Nniṣf, yeɛni azgen. Xaṭer di ddin, ababat ma yemmet, ma yeǧǧa-d yiwet teqcict, tesɛa kan ad tawi nniṣf, ur tezmir ad tawi kter di ddin. Ur tezmir ara, ma kan yefka-yas ḥaǧa di tudert-is, dinna tuɣal d lhadiya. Neɣ d lhiba. Ma yella dagi, dans le cas-agi, xedmen-as Dans le cas-agi, akka yeḍru jekkeṛ, wamek i s-nnan, c'est juste parce que même lwaṣiyya, ma teǧǧaḍ-d lwaṣiyya, ilaq ad nwali ccṛeɛ. Lwaṣiyya-agi ilaq ad tdipasi ayen i d-yenna ccṛeɛ. Ma yella teǧǧiḍ-d lwaṣiyya, ttenzil-agi, wakken ad tawiḍ amkan, yeɛni, ines, tagi ilaq ad ternu ad twali le notaire. Acu ad s-d-yini, parce que xaṭer ttenzil-agi déjà aṣlan d lwaṣiyya. Tfehmeḍ-iyi-d a Linda, ce n'est pas d lmirat. Xaṭer lmirat, ku tuɣal ar tinna n lmirat, ur tettawi ara, xaṭer baba-s yemmut uqbel jeddi-s. Donc jeddi-s, ayen ad yeǧǧ d arraw-is kan ad t-yawin. Donc yiwen ad yawi, sin n watma leɛmum-is ad awin, ma nettat ur tettawi ara, yeɛni, ku tuɣal tinna n ccṛeɛ, yeɛni, waḍeḥ, Xaṭer baba-s yemmut uqbel jeddi-s. Mais ma yella tella lwaṣiyya, lwaṣiyya-agi yezmer, yeɛni yiwen ad yawi cwiya s umur n baba-s. Mais nnan-as ad tawiḍ azgen. Je crois que ayen i s-nnan yili cwiya logique. Pourquoi ? Parce que wallahu aɛlam, daɣen ilaq ad truḥ ad tseqsi. Yelha, bien sûr. Parce que tamsal-agi n lmirat irkelli, ilaq yiwen ad tent, yeɛni, ilaq ad iwali lqanun. Lqanun, ilaq lqanun. Laxaṭer nniɣ-d tagi mačči d tamsalt n lmirat. Lmirat ur tettawi ara. Tagi d tamsalt n ttenzil. Ttenzil-agi d lwaṣiyya ad d-yeǧǧ amdan i wakken ad yawi amur n umdan-nni yemmuten uqbel win yellan s ufella-s. D aseqsi nniḍen tura, win aseqsi n Karima, tenna-k sɛiɣ yelli teqqar di tmurt n lɣerba, tenna-k-id mi ara truḥ ad d-taɣ lmakla, aksum, tenna-k tettruḥu à les grandes surfaces, à les marchés, à les supérettes timeqqranin, ur tesɛu ara lweqt i wakken ad truḥ à les boucheries, tenna-k-id ma yella maɛlic, axaṭer dagi bɣiɣ ad d-iniɣ ahat iksum n lḥalal, neɣ. Tura, aksum n ṣṣeḥ, yeɛni ddin bac kan ad yili yeǧuz, ilaq ad yili yemzel. Wagi iban, ama d ineslem i t-ixedmen, ama yiwen ama d aberrani, yeɛni ur icudd ara axaṭer di tmurt n lɣerba. Ala, icudd ar uksum-agi. Ma yella lḥiwan-agi, ma d azger, d axerfi, kada, ma yella yettwazla, yeɛni yemzel. Yemzel wagi, ad yuɣal aksum-ines d leḥlal. Ma yella ur yemzel ara, wagi atan iban d amurḍus di ddin-nneɣ akka. Mačči xaṭer-nni di lɣerba i tella, abadan. Wa illa, laḥm ahl lkitab jaiz. Di Lqur'an Lkarim, Rebbi yenna-d ṭṭɛam. Ṭṭɛam-agi, ar lɛulama, طعامهم حل لكم. Ṭṭɛam lmeqsud-ines ay llaḥm, llaḥm-nsen, luḥum n ahl lkitab, yeɛni n nnaṣara, n imasiḥiyen, neɣ n lyahud, n iwdayen, aksum-nsen iḥell i yinselmen. Lameɛna ilaq ad yili yezla, yemzel. Ma yella ur yemzel ara, wagi ur yeǧuz ara, même ukan d ineslem ad t-yezzenzen. Tura, nettat ad tkelfeḍ yiwen din ad yettḥewwis akka, c'est vrai, fihi ḥaraǧ, illa, yeɛni, cwiya leɛtab, u yerna ɣef annect-agi, balak yezmer ad yeqqim aṭas n wussan, ur yesett ara cwiya les protéines, cwiya akkagi n uksum, ad yuɣal ad yesett kan ḥaǧa, yeɛni, amek i qqaren akkagi, végétal, yeɛni ad yuɣal végétarien, amek i qqaren, nekk akk végétarien Linda, Fransa. Nekk ussan akk lḥaǧa, akk aksum. Tura, neṣṣa. Tura ad d-nini nekkni bac ad s-nini ḥalal 100%. Ur nezmir ad d-nini akka. Ad d-nini tagi d ccubuhat, tura ma yella tufa ayen yellan ḥalal, waḍeḥ. Xaṭer llan wigi izellun, wigi ur zellun ara. Xas ula ma d abucri, a ccix, ilaq ma d abucri, d abucri ilaq ad yili yezla. Xaṭer yezmer ad yili d amurḍus, mbeɛd ad t-yekkes aqerru, amek i xeddmen, ad t-ineɣ d'abord. Lmal-agi ameqqran, ma tenɣiḍ d'abord, yeqqim idammen daxel, qqimen idammen daxel, mbeɛd tezliḍ, wagi d amurḍus, a Linda. Ccɣel ama d-tawiḍ kemmini yiwen ad tenɣeḍ, ad teǧǧeḍ akken mbeɛd ssaɛa, snat n sswayeɛ, netta yemmut déjà, ad s-tekkseḍ aqerru, wagi ur yeǧuz ara ad teǧǧeḍ. Wagi d amurḍus di ddin. Ma yella akka, ur yeǧuz ara. Ma yella d abucri, yeɛni, i t-yezlan, kada, wagi ad yuɣal d leḥm ḥalal, ula ma yella d amasiḥi i s-ixedmen akka, neɣ d ayahudi. Tura nettat ad twali. Tura nekkni daymen nettweṣṣi-d belli ccubuhat-agi yelha yiwen ad tent-ibɛed, yeɛni. Tfehmeḍ-iyi? Yeɛni, ad yefk cwiya leɛtab i terwiḥt-is, ad d-yawi anda yella lḥalal. Mais c'est un peu difficile cwiya, parce que aṭas les étudiants i nesɣer dagi, ssawalen-aneɣ-d aṭas, yeɛni, wagi d ugur, yeɛni, n ṣṣeḥ. D ugur. Llan kra i d-yennan akka d imusnawen, nnan-d ur nettwali ara nekkni, ur nettḥewwis ara. Rebbi ur ikellef ara nettḥewwis, on va détailler aksum-agi amek yella, kada, xaṭer d lḥaraǧ, yeɛni d akellef anda Rebbi ur ikellef ara. Yenna-d dagi, aksum-agi ahl lkitab i t-izellun, neɣ ur t-izellun, d ahl, yaxi d ahl lkitab. Donc ad t-nečč, hada mak. Llan kra d-yennan akka, mais ɛla ma aḍun, c'est yiwen afḍal ad iḥewwes anda, xaṭer tura aṭas i izellun dinna, ama d lyahud, les juifs, sɛan akkagi anda zellun. Llan aṭas tani les communautés musulmanes, surtout les Turcs dinna zellun. Llan les Maghrébins tani kif kif, ama d Itunsiyen, ama d Imarukiyen, ama d Izzayriyen. Sɛan des, tzemmer ad taf, yeɛni, tḥewwes akka cwiya. Xaṭer wagi ad yuɣal ar ttaqwa n lɛebd. Yella yiwen ur inḥerwa ara, kini, lmuhim ad ččeɣ, yella wayeḍ, kini, ad ḥewseɣ ma yella c'est une nécessité. Ad teččeɣ, ma yella c'est pas une nécessité, C'est pas obligé. Tefka-d asteqsi nniḍen Karima, tenna-k ɣef tẓallit n ṣṣbeḥ yakk d lefjer, tenna-k a mi kkreɣ-d ad tẓalleɣ, après tettuɣ, tenna-k umbeɛd ma... Wagi yella lḥadit, a Linda. Yella lḥadit waḍeḥ deg wannect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: من نسي صلاة, yeɛni yettu-tt, فليصلها متى تذكرها. Ṣṣalawat-ines akk i tẓulla-nni ṣṣeḥḥat. Ad teẓẓal s tẓallit-nni ṣṣubḥ, truḥ ad teẓẓal-itt. Tura ma teẓẓal-itt, teẓẓal-itt, ma ur teẓẓal, truḥ ad teẓẓal. Mi tt-id-temmektaḍ, ad teẓẓaleḍ. Mi d lqaḍa, mi d lqaḍa a ccix, d lqaḍa, axaṭer nisyanen, walakin yella lɛudr, lɛudr-agi d ccerɛi. Lɛudr-agi meqbul من الناحية الشرعية. Ṛebbi subḥanahu ad t-yeqbel, axaṭer yella lḥadit d-iqqaren: رفع عن أمتي النسيان. Ṛebbi subḥanahu yerfed ddnub ɣef win ittun. Tagi tettut, ma tettu taẓallit, atan wigi d-itteslen akka. Ma tettu taẓallit, ad teẓẓalleḍ i melmi tt-id-tesmektaḍ. Ma tettuḍ a ccix taẓallit-nni, dagi ad kecmeɣ d aseqsi nniḍen, dɣa tittin, ma yella tettuḍ, ma tẓulleḍ neɣ ur tẓulleḍ ara. Tekkaḍ-d ṣṣbeḥ. Tagi ad teẓẓalleḍ, a lɛulama. Ad teẓẓalleḍ. Tagi amr waḍeḥ. Truḥeḍ, tewwḍeḍ ad teẓẓalleḍ, par exemple, ad nefk lemtel, lɛaṣer. Mbeɛd temmektaḍ-d amek akken-nni tettuḍ ma tẓulleḍ ṭhur neɣ ala. Ad teẓẓalleḍ. Lɛulama ad nbazi daymen am tẓallit, ma yella ur teẓriḍ ara seg snat neɣ rebɛa, nruḥ ar snat. Kif kif dagi, ma yella ṭhur tcukkeḍ ur teẓẓulleḍ ara, aql-ik di lɛaṣer, ad tuɣaleḍ ad teẓẓalleḍ ṭhur. Ad teẓẓalleḍ, afḍal. Bien sûr. Tanemmirt, dɣa d aseqsi nniḍen n Wiza. Tenna-k xedmeɣ l'opération ɣef yiẓi. Tenna-k cehrayen mbeɛd, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ufiɣ tella s lǧuf. Tenna-k tura tesseɣli-t-id ṭṭbib, s ttesriḥ n ṭṭbib. Tura d acu i ilaq fell-as ad texdem? Tagi d tamsalt yeɛni ibanen, madam yeɛni nesteqsa-tt ɣef ayɣer tenna-d belli texdem l'opération, ticfu Rebbi, ncallah, weltma-tneɣ Wiza. Tenna-d belli texdem yeɛni akka ɛamaliya ǧiraḥiya, opération ɣef yiẓi. Mbeɛd terfed, tuɣal yeɛni enceinte. Mbeɛd ṭṭbib yenna-yas yeɛni il y a un risque, le risque-agi ɣef yeɛni tudert-is, ɣef tudert-is, ɣef lḥayat-ines, ɣef l'opération-agi, yenna-yas ur ilaq ara yeɛni terfed, d tameṭṭut i s-yennan akka, d taṭbibt. Donc, nettat tewwi ara s ṛṛay-ines akkagi kan, ulac acu tesɛa, ulac acu tesɛa, wagi ǧaiz, lɛulama irkelli, xaṭer qqaren-d حياة الأصل، حياة الأصل مقدم على حياة الفرع. Mais l'aṣel acu-t? D tayemmat. Lferɛ d ayen ad terfed. D llufan. وحياة الأصل مقدم على حياة الفرع. حياة الأصل دايما مقدمة. Ma yella tudert, yeɛni, wa kad iɛic llufan. Ad temmet tayemmat-nni, neɣ yella le risque, ilaq ad nṣubi tayemmat. Donc, ulac fell-as. Nesɛa aseqsi nniḍen, Samir, yenna-k lebni lǧameɛ rrif n lakulat iɣerbazen yeṭṭurru ɣef terkiz igerdan. Tura, balak netta iqsed-d, tenna nniya, balak ulac nniya-agi, ilaq ad nini tella nniya-agi, balak d imukan merra merra, anda ulaḥed, axaṭer yefka-d akkagi imukan, nekkini ssneɣ-ten imukan-agi d-yefka, mačči akk akken i yellan, yella tani ma yili c'est une ville mecṭuḥet, yeɛni l'adan i ur tezmireḍ ara ad t-tempêciḍ, ur yettaweḍ ara l'adan ar dinna, merra merra, ṣṣur ɣef ṣṣur. Ad d-tiniḍ merra ad yejjini yiwen, nekkni acu ad d-nini, l'adan yettili ɣef uqcic, balak ad t-iṭṭef ṭhur. Ṭhur, lɛaṣer, balak ad yili yeffeɣ-d. Primaire, yeɛni, 4 d asawen, ad yili lweqt-nni kan ad d-yeffeɣ. Balak yiwen n lweqt, ma aṭas, ma aṭas, balak lɛaṣer. C'est tout, هذا ما كان، يعني، من حيث الأوقات الأذان، هضر في الأذان. خاطر يهضر في الأذان، est-ce qu'il va déconcentrer، neɣ acu, wagi c'est un côté. Yerna-d ḥaǧa nniḍen, il va d-yini belli il faut pas, acu, ad nebnu dinna lǧameɛ, axaṭer yezmer ad yuɣal aqcic, ad iruḥ ɣer lǧameɛ, ula ad iruḥ ad yeẓẓal, ad iɣer. Ad iconcentré aṭas, ad iruḥ ar lǧameɛ, tfehmeḍ-iyi-d? Ad ittẓalla, ur d-itteffeɣ ara, neɣ ad yuɣal ur yettarra ara ddehn-is ar leqraya. Wagi d leɣlaḍ, bien sûr, ilaq ara. Ilaq ara, llufan akk nesɛa dderya-nneɣ, tarwa-nneɣ, on les, bien sûr, s-nini, kunwi tẓallem, hada ma kan. Lǧameɛ-agi d ssunna lmu'akkada, mačči obligé truḥeḍ lǧameɛ aslan, taẓallit tzemreḍ tẓalleḍ deg uxxam, ilaq yiwen ad irebbi dderya-ines kagi, ula di lǧameɛ ilaq akkagi ad s-nini, arrac imecṭaḥ s-nini anda kunwi ilaq ad truḥ ad teɣrem, ilaq ad teqqimem dagi, yella une orientation. Lǧameɛ, même ukan, wagi ɣef l'orientation. Aqcic amecṭuḥ, effectivement, ilaq leqraya ad yerr ddehn-is mliḥ. Ma d lɛibada, ur s-neqqar ur ilaq ara tani lɛibada. Xaṭer ilaq ara ad nili, amek i qqaren, extrémiste-agi neɣ adak. La, ilaq ad nili di lemmas. Taẓallit ad s-nini yelha, ad yeḥfeḍ cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu, ka tuṣurtin, Ur ttjinin ara, ur s-neqqar ara ḥfeḍ 60 ḥizb. Ma atan dagi, ad yuɣal fanatique, ad yuɣal, ad ten-désorienter dagi, non. Sini ma as-nini ad tḥefḍeḍ ḥizb sebbiḥ, kra tṣurtin, ula di leqraya sɛan kra tṣurtin, d aɛawen ad ten-nɛawen, maɛlic. Maɛlic. C'est-à-dire, ilaq yiwen ad yali daymen, wala u lǧameɛ, ilaq ad iṛebbi tani, ad iṛebbi ɣef laxlaq, ɣef ssuluk, ad iṛebbi ɣef leḥmala, ad iṛebbi ɣef ṭṭaɛa n lwaldin, ad iṛebbi ɣef laxlaq yelhan. Maɛlic, yeɛni, bɣa aɣerbaz akked lǧameɛ akken i leḥḥun. Ula qqar wa ad yawi wa ɣef wa. Wagi, ama yeɛni, l'adan yezmer ad as-yenqes yiwen ma yili yeqreb mliḥ, mliḥ, à l'hôpital neɣ kada. Xaṭer wagi ad t-nehḍer yiwwas fell-as. L'adan, ulac acu d-yennan belli ilaq ad yili s haut-parleur. Ulac déjà, ula ḥedd akk. Ulac akk haut-parleur-agi zik akk. Donc, ma yella as-nenqes, acu yellan deg-s? Acu yellan deg-s? Ma yella ar sbiṭar i yella, neɣ ar yiwen uɣerbaz amecṭuḥ, neɣ ad tesfeqɛeḍ yiwen, neɣ acu, ad as-nenqes cwiya, bac ur ttjini ara, il y a rien qui dit comme quoi ilaq ad as-nernu ṣṣut. Abadan. Zik xaṭer-nni d lɛebd kan i ttadinen. Akka, yeɛni s ṣṣut-ines. Ur yezmir ad yejjini, xaṭer ṣṣut-ines ur yettaweḍ ara, balak 10 lmitrat. Ur yezmir akk, ulac akk anwa yeḍur akk. Rnu awal, d awal, Allahu Akbar, ur yettḍuru ara, Allahu Akbar, qal di 1er novembre, 1er novembre, aṭas i yeffɣen d imjahden s Allahu Akbar, ma d-ikcem amjahed ɛend ccahid, Allahu Akbar, ssufuɣen, ma yella meḍlen, Allahu Akbar, yeɛni mačči d lḥaǧa, yeɛni, contraire d lḥaǧa yelhan, yessufuɣ, yeɛni, yesserwel ccayaṭin akkinna, mais ajini, ula qqar, ula s lɛibada, nekni daymen neqqar-d akkagi, ula qqar ad nejjini yiwen. Ama s lumuṛ n ddunit, ama s lumuṛ n laxert, n ddin. Ula qqar. Tanemmirt a Ccix. Muḥemmed yesteqsa-d, yenna-yak nekkini ttẓallaɣ, sin akin, mbeɛd yeɣli yerreẓ, tura k-yeqqar ma yeǧǧuz ad ẓalleɣ s iɣimi. U daɣen ma yeǧǧuz daɣen, xaṭer netta i d-iqqar qqareɣ, ad sxelḍeɣ, ad tent-ẓalleɣ ɣef tikkelt, yal kul tẓalliyin-ines. Tura ad t-icfu Rebbi, ncallah, Muḥemmed, xaṭer widak, yeɛni, ssamɛin irkelli, ncallah. Ama yella ur tezmireḍ ara ad tetweḍḍeḍ. Dagi ad tetteyemmemeḍ, xaṭer yessexleḍ gar. Yenna-yak, ur zmireɣ ad tweḍḍeɣ, ṣafi ad ẓalleɣ s iɣimi. Yeɛni, ama d-tiniḍ, asteqsi-agi ur iban ara, xaṭer ad d-tiniḍ ur zmireɣ ad tweḍḍeɣ. Xaṭer ad ẓalleɣ s iɣimi, yebɣa ad d-yini ur zmireɣ ad tweḍḍeɣ, à savoir anda yerreẓ. Exactement, savoir. Donc, ma yella ur yezmir ara ad iruḥ ad yetweḍḍa. Xaṭer ça le gêne deg ifassen-is neɣ kada, ur yezmir ara ad iruḥ ad yetweḍḍa. Ad ixdem tayammum. Ad ixdem tayammum d'abord. Ad nehḍer ɣef tayammum. Ad ixdem tayammum. Mbeɛd ur yezmir ara ad yesǧed neɣ ad yerkeɛ. Ad yeẓẓal s iɣimi. Yeǧuz. Voilà. Voilà. Tella snat n rruxsat. Rruxsa n tayammum ɣef lwuḍu. Tella rruxsa n tẓallit s iɣimi, ula ad ibedd. Snat n rruxsat mačči kif kif. Tamezwarut-agi ma yella anda akka, yeɛni, yerreẓ, ad t-icfu Rebbi, ncallah, ur yezmir ara ad yaweḍ aman ar daxel, d afas. Donc, ur yettweḍḍa ara, ad iteyemmem. Ma yella yezmer ad yetweḍḍa, mbeɛd ur yezmir ara kan ad yerkeɛ, neɣ ad yesǧed, dinna ad yeqqim ɣef ukursi, ad yeẓẓal taẓallit-ines. Normal, yeǧuz. Tanemmirt. Yeqqim dinda, uqbel ad nettu, nenna-d axaṭer-nni ajmaɛ taẓallit. Taẓallit akked tiẓulla, tiẓulla yesɛa ṭṭhur lɛaṣer. Axaṭer 8:04, ad teṭṭef i ṭṭhur lɛaṣer. Yeɛni, ukan d lebɣi ad iẓẓal ṭṭhur. Ma yezmer ad tt-iẓẓal. Ma yezmer ad tt-iẓẓal. Fiɣ axaṭer-nni 4, tekcem-d taẓallit n lɛaṣer. Ma yella ulamek, aṭas i d-yennan yeǧuz ad tejmeɛ ṭṭhur akked lɛaṣer-agi ma d-iffeɣ ad t-iẓẓal. Xaṭer lweqt wiyaḍ daɣen ur keččmen ara alamma d lmeɣreb. Ma yella, la, lmeɣreb ur ilaq ara. Lmeɣreb ur ilaq ara ad k-iṭṭef, axaṭer ṭṭhur akked lɛaṣer sɛan yiwen n lweqt. Yiwen n lweqt. Lmeɣreb akked lɛica yiwen n lweqt. Donc, ṭṭhur akked lɛaṣer, ma yella ur tezmireḍ ara ad tẓulleḍ-ten, ma tewweḍ ṣafi d lqaḍa. Amin. D lqaḍa binisba li ṭṭhur. Ama lɛaṣer d lweqt-is. Lweqt-is. Ur iruḥ ara lweqt-is. Wina d lweqt-is. 4, 4:30, 5, d lweqt-is. Ma d ṭṭhur, aql-ik di weqt ḍaruri, teṭṭef-ik Asiwel nniḍen, Muḥemmed, yenna-yak-id, nekkini sɛiɣ une maladie mentale. Dagi cikkeɣ ilaq d amejjay ad s-d-iǧawben a ccix. Balak akka, iwelleh-d, yusa-d ar ɣur-nneɣ, ncallah, ad t-icfu Rebbi, ncallah. Ɣef tujjya-ines ay d-ihedder dagi. Ih, tura ilaq ad s-tehder s trumit, alin ur yefhem ara s teqbaylit. Cikkeɣ ifehhem s teqbaylit. Ifehhem s teqbaylit. Lmuhim, netta acu la question-ines exacte, a Linda? Nekki, ata i d-nniɣ nekkini, le traitement ki qqar. Nekk, est-ce qu'il est à vie? Il est à vie neɣ ala? C'est pour ça i d-nniɣ. Wagi, il faut voir un médecin, c'est-à-dire, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, un neurologue neɣ un psychiatre i yellan, yeɛni, d amejjay n wallaɣ. Win i s-d-ifkan ddwa, ad s-yinin ma yella, yezmer ad iẓer belli yezmer ad yili, yeɛni, momentané, yezmer, Rebbi qadir ɛla kulli cay, ad yili lehlak-ines, ncallah, pour quelque temps, ncallah, mbeɛd ad yuɣal amek yella, aṭas i yeḥlan, aṭas i ssenɛan akkagi, yeɛni, c'est des malades akkagi le cerveau, mental, c'est un traitement pour une période. Une période, neɣ as-yini peut-être à vie, mbeɛd après l'application, après une année, tafeḍ, yeɛni, yeḥla, une année yeḥla, yuɣal am zik neɣ xir, ncallah ad t-icfu Rebbi, ncallah. Ad t-icfu Rebbi, ncallah, a Muḥend. Nesɛa asiwel nniḍen, asiwel n Salem. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Axir fell-awen azul. Merḥba, merḥba s yis-k. Ṣaḥit a Ccix Burbiya. Axi lɛafiya, xir, slam, azul fell-ak. Sɛiɣ une question fondamentale. Nekkini zedɣeɣ di la nouvelle ville, tama lǧameɛ, je niche, j'habite pas, je niche. Tous les vendredis, ncettka, ttekksen aman, ɣef 11, 12:30, neɣ 10:30, tous les vendredis. Tura mi ara kksen les jours de, maɛlic, nenna-d, nekteb-asen, acu bɣan tura, est-ce que nous sommes dans un pays musulman démocratique? Tura ad ten-yehdu Rebbi, ṣḥab la Sonad-agi. Ruḥeɣ plusieurs fois dinna, ncetka, nekkini, je suis un citoyen, ncetka, ssiɛqa, acu twagi, bac ad ndewwec le vendredi ulac, alamma nseḥmu aman-a, jazakallah bixir, ṣaḥ. K-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen a Sliman, Ḥǧila. Ḥǧila? Allô, oui. Asteqsi-inem? Nniɣ-ak, nniɣ-am tzemreḍ ad iyi-terreḍ réponse, heddreɣ ar tilifun, axaṭer ulac tilifizyu, bɣiɣ ad sleɣ ar tilifun. Aql-ik bi tilifun, a Ḥǧila. Asteqsi-inem a Ḥǧila, am d-nsel. Zemreɣ ad sleɣ i tilifun, amek i terreḍ s lexbar? Am d-nerr srid, maɛlic, asteqsi-inem. Ha? Asteqsi-inem am d-nerr srid s tilifun, ruḥ. Ur sɛi ara tiliẓri ar ifes neɣ, ruḥ. Yemma mbeɛd tella tarika, tella tismit, ahat ssiḥr, ssiḥr ras. Mbeɛd lliɣ ttquɣ irkelli, mbeɛd umbeɛd ikad dayen, ɛamayen deg tebda fell-as irkelli, uɣaleɣ ɛyiɣ. Ɛamayen dayen ɛyiɣ, nettat irkelli, nettat ad fell-i kan, ad fell-i, akked weltma. Mbeɛd weltma-nni, lḥemdulillah, weltma-nni tessaweḍ irkelli. Umbeɛd ikad nekkini tzad fell-i, teskuṭuf-iyi, texdem-iyi-d leḥwayeǧ kra, d argaz ur nettxeddem ara weltma akken. Madam-is ur nettxeddem ara akken. Umbeɛd yusa-d ɣer ɣur-neɣ xaṭer teḥwi-yi, irkul uɣaleɣ d tamuɣli ur zmireɣ ad ttmuqleɣ. Nɛam, asteqsi-inem a Ḥǧila. A Ḥǧila, asteqsi-inem. Asteqsi acu-t yeɛni? Acu-t usteqsi-inem? Ay d waki, bɣiɣ ad uɣeɣ mbeɛd, nettat texdem akken, nettat tesɛa ayen isem-is cancer l'estomac, nekk ur faqeɣ ara, ttɣileɣ zeɛma d asigda, akken ɣef yemma ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-inu, yemma akka irkelli. Mbeɛd ḍelbeɣ ɣer ɣur-s ssmaḥ, i tura ma yella ubeɛd dawen ccan ur yewwiɣ ara. A ccix, ur gezzem ara s tilifun, axaṭer ur tesɛi ara tiliẓri, ad s-d-nǧaweb kan rapidement. A Ḥǧila, kemmini tura txedmeḍ lxir i yemma-m, akka, tesɛiḍ lajer, tesɛiḍ lajer ameqqran. Ncallah, yeɛni, Rebbi ad kem-iǧazin. Ayen i tzemreḍ ad txedmeḍ, xdem-it. Axaṭer Rebbi sebḥanu yettkellif lɛebd ayen yezmer, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ama tesɛiḍ ccer, ur tesɛiḍ ara ccer, i melmi tzemreḍ ad txedmeḍ lxir, xdem-it, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lxir, ur xeddem ara ccer. Hada ma kan, ncallah. Tanemmirt. Asiwel nniḍen? Dehbiya? Dehbiya? Alo, Lǧuziya. Anɛam a Dehbiya, asteqsi-inem. Lǧuziya seg Ɛeqqafen. Anɛam, asteqsi-inem. Asteqsi-inu, ma ssirdeɣ lmerḥum, ma d-awḍeɣ ur ddewwiceɣ ara, ma maɛlic neɣ ala? Ma d-awḍeḍ ur tessirideḍ ara? Ur cucufeɣ ara. Aha. Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem. Nesɛa asiwel nniḍen. Ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Yamina? Amina. Yamina, oui, asteqsi-inem? Amina. Amina? Anɛam? Bɣiɣ ad nehder d ccix. Anɛam? Anɛam, am nsel, Amina, am nsel. Aql-ik ccix. Anɛam. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Acu? Yemmut baba, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi برحمته الواسعة. Yemmut 10 snin ayagi. Umbeɛd ixdem akk lḥaǧa lɛali, yettṣeddiq, kullec, ixdem akk lḥaǧa lɛali, yettɛawan imeɣban, yettɛawan agad ur nesɛi ara, yettɛawan ibujilen, ma iḍul ara. Mi d-iḥḍer ad immet, immut di Remḍan. Yečča 5 yyam di Remḍan, makken i yehlek. Umbeɛd, mi yečča 5 yyam di Remḍan, makken i yehlek, après ccɣel yemmut direct. Yeqqim ad yeḥlu akken ad immet. Umbeɛd, est-ce que zemreɣ ad t-nuẓumeɣ nekkini? Qqaren-iyi ad t-nuẓumeɣ, est-ce que zemreɣ ad t-nuẓumeɣ nekkini? U ma zemreɣ ad ṣeddqeɣ ɣef baba, puisque yettẓalla ara asmi akken yemmut, iḍul ara. Ccɣel acu zemreɣ ad xedmeɣ i baba akken ad t-semḥeɣ Rebbi ma iḍul ara. D ayagi kan. Tanemmirt-im a weltma. Nesɛa asiwel nniḍen, Nafa. Axir a Nafa, asteqsi-inek a gma. Leɛnaya-k, sens lpusṭ-nni, sel-aɣ-d s ttawil n tilifun a Nafa. Axir fell-awen. Sens lpusṭ-nni, leɛnaya-k a Nafa. Yerbeḥ, yerbeḥ tafeḍ, yerbeḥ tafeḍ a gma. Dak, si Nafa deg Taliwin, d atmaten-iw deg Srid Lḥermliyi. Xedmeɣ axxam, bâtiment. Umbeɛd, nutni meẓẓiyit lawan-nni, 4 snin deg leɛmer-nsen. Umbeɛd uɣalen armi yemmut baba, si yeɛfa Rebbi. Parce que ana tiḍegger yemma. Après, uɣalen ḥermen-iyi, wwin kullec, bâtiment wwin-t, wwin lmatériel, wwin azemmur, wwin kullec. Nekk aql-i deg snat texxamin, arraw-iw ur sɛin ara taxxamt anda ad ṭṭsen. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix acu ad d-yini. Tanemmirt-ik a gma, Nafa. Tasaɛdit. Alo, xir fell-awen. Xir lɛafiya. Aslama. Axir, ccix, ǧumuɛa mubaraka. Ya Rebbi, amin, ǧmaɛin. Tanemmirt. A ccix, leɛnaya-k, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas. Anɛam. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ, a ccix, ussan-agi bdiɣ taẓallit. Kulci mebruk, yelha. Anɛam, a ccix? Kulci mebruk, yelha. Anɛam, kemmel. Ṣaḥit a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est-à-dire d acu yi-ǧǧan ad ruḥeɣ ad tebɛeɣ taẓallit a ccix, yella wacu xedmeɣ, mačči lḥaǧa i xedmeɣ, lḥaǧa icemten, meɛna yella wacu xedmeɣ, sserseɣ imawlan-iw, sserseɣ akk, sserseɣ yessetma, sserseɣ atmaten-iw. Tura a ccix, ma tzemreḍ, ma yi-d-tefkem numéro-inek. Asteqsi-inem neɣ bɣiḍ ad tawiḍ uṭṭun n ccix? La, la, bɣiɣ kan ad awiɣ numéro-ines akked yid-ɣ ciṭuḥ, lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, ncallah a weltma, dɣa qqim-d ar taggara n tedwilt, ɛawed-d, ad tawiḍ uṭṭun n ccix. A ccix, ur ẓriɣ ara, ilaq ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi. Ahat ugadeɣ ur ɣ-ikeffi ara n lweqt. Muḥend, voilà. Dehbiya, Salem. Salem yesteqsa-d, yenna-yak-id, yal wass n lǧemɛa ttekksen-asen aman ɣef 10, yehda, yessawel i la SONADE, nnan-asen ad ken-yehdu Rebbi, tettekksem aman yal ass n lǧemɛa, netteḥwiǧ-iten, nettdewwic. Yeɛni, yeɛni, surtout la matinée, yeɛni, qbel ad ruḥen ar lǧameɛ. Qbel lǧumuɛa. Atan, ncallah, ad ilin slan-d normalement, la SONADE, atan, ad sen-nsiwel i Ḥemmu, atan akken i neɣra, atan bak ad d-isel. D ameddakel-iw daɣen, ncallah, ad iwali tamsalt-agi, wakken ad yili aman. Tella ssebba daɣen, balak tura, ma d-slan, nutni d service n wannect-agi, ad walin. Yeɛni, d ḥaǧa, mačči ḥaǧa meqqran, d aman, aman, yeɛni, d laman. Et en plus, yelha, deg lǧumuɛa, ad ccucfen medden. Ncallah ad ilin slan-d, ncallah ad yefru, yeɛni, ugur-agi, ma yella aṭas fell-as. Ncallah, Dehbiya, tenna-yak, ma ad ssirideɣ anerḥum, tenna-yak-id, ma d-aweḍ s axxam, ur cucufeɣ ara. D ṣṣeḥ, llan kra d-yennan belli ma yella ssired yiwen lmerḥum, yeɛni, yezmer ad yili akka, balak naǧasa, balak kada, yelha ad icucef. Yella. Qbel ad truḥ ad tẓalleḍ neɣ acu, yelha. Walakin llan kra yennan belli wagi min ssunna, wala min lwajib. Mačči d lwajib, walakin min ssunna, yeɛni min lafḍal. Ad icucef yiwen. Amina, tenna-yak-id yemmut baba, 10 snin ayagi. Umbeɛd, di Remḍan, tenna-yak netta yettṣeddiq, yettɛawan. Di Remḍan yella yehlek, yečča 5 wussan. Tura netta yemmut uqbel ma ad yeḥlu, deg kun ad ten-yerr. Tura ma yella yeǧuz ad ten-rreɣ nekkini. Tamezwarut tenna-d acu ay yenfeɛ, ad t-yenfeɛ dduɛa. Dduɛa, wagi yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen, إذا مات، يعني، ابن آدم، انقطع عمله إلا من ثلاث. Ma yemmet bnadem, ulac acu s-yawḍen ar uẓekka, ala tlata n lumuṛ, amezwaru, yeɛni, yenna-d صدقة جارية، أو علم ينتفع به. Ma yella yeǧǧa-d, yeɛni, kra n lumuṛ ixdem-iten akkagi, yebna ayen inefɛen lumma, ama d leqraya, d aɣerbaz, ama d lǧameɛ. Ma yella, yeɛni, yeẓẓa ccǧur, ma yella, yeɛni, yebna axxam n yigujilen, ayen yexdem, yeɛni, n ṣṣadaqa lǧariya, yefka tiktabin ar kra iɣerbazen, neɣ kra leǧwameɛ, wagi qqaren ṣṣadaqa lǧariya tinfeɛ. Ma yella tani yeǧǧa-d tamusni, tamusni-agi tenfeɛ lumma. Tenfeɛ lumma, علم ينتفع به. Yerna wis tlata lamer, inna-k ma yeǧǧa-d dderya ṣṣalḥin. Afagi, Lqur'an Lkarim daymen, lɛebd, yeɛni, ilaq ad idɛu, Rebbi yenna-d ilaq ad tedɛuḍ ad ilin dderya-inek ṣṣalḥin. رب هب لي من لدنك ذرية صالحة إنك سميع الدعاء. Kagi i yedɛa Sidna Zakariya. Sidna Ibrahim kif kif, yeffeɣ-d mmi-s d nnabi, Sidna Ismaɛil, Sidna Dawud, yeffeɣ-d mmi-s d nnabi, Suleyman. Akka, yiwen ilaq ad idɛu i wakken, yeɛni, dderya-ines ad tessaweḍ ṛṛeḥma ma yemmet baba-s neɣ yemma-s. Wagi, donc, tagi ilaq ad s-tedɛu. Madam, matalan, yeɛni, teẓra, tesɛa akkagi la conscience belli ixuṣṣ, yella acu, yeɛni, lexṣaṣ di baba-s, ad t-yerḥem Rebbi. Ad s-tedɛu. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yella ur yuẓam ara, yella ssebba n wannect-agi, 5 yyam-nni ur yuẓam ara. 5 yyam-nni ad tṣeddeq fell-asen. Lɛulama nnan-d axaṭer amdan, yeɛni, lwajeb ur t-yexdim ara, nezmer, yella lbadil, lbadil acu-t? D idrimen ad nefk, ad tessečč xemsa, yeɛni, imeɣban. Imeɣban. Wagi tani d awelleh. Amdan ilaq ad yeqqim akkagi ur yettẓalla ara. Twalaḍ amek ad d-tas lmawt, تأتي بغتة. Ad d-tas yiwwas yumayen, tehlikeḍ truḥeḍ. Fac-agi amdan ilaq ad yerr ddehn-is, taẓallit ilaq ad Xas ulamma s iɣimi, xas ulamma s wallen. Ilaq ad yeẓẓal, ilaq ad yeẓẓal. Tagi ma kac menha yiwen, t'imagines ɣir nekkini ur nettẓalla ara. C'est pas vrai, c'est dinna i tella rraḥa n linsan, dinna i yella ad thedreḍ akked Rebbi sebḥanu, ur ttraǧuɣ ara ma nekkini helkeɣ, neɣ ad rǧuɣ ara ma qrib ad yawin, ad rǧuɣ wakken, yella lḥadit deg wanect-agi, هل تنتظرون, ini-as فقرا كذا، هل تنتظرون مرضا كذا، هل Rasul sallam ilaq-as, nettraǧum, la, la, tettraǧum, ur tesɛiḍ pas s acu teččeḍ, ad tezzreḍ kan ɣef lmakla. Ad tettraǧuḍ, yeɛni, ad tettraǧuḍ leɛdab, ad tettraǧuḍ. Fac-agi, wagi qqaren-as lɣefla. Ula d imɣaren-nneɣ qqaren, ad d-isakul Rebbi si lɣefla. Imɣaren n zik, kagi llan deɛɛun, daymen, llan nsell-asen akka, ama di lǧumaɛ, ama di lmunasabat, kra tegnatin qqaren ad d-isekker Rebbi amdan si lɣefla. Donc, cciṭan yekkat i wakken amdan daymen as-yini azekka, azekka, mazal cwiya, ma kada, muhim xedmeɣ lxir, muhim kada. Ma ad as-yessettu kra lɛibadat. Voilà. Tura akka, ad yehdu Rebbi, ncallah. Ncallah, ncallah. Nafaɛ, ini-ak, bniɣ, rebba atmaten-is. Yebna-yasen axxam, sin akin, umbeɛd uɣalen ḥermen-t watmaten-is, qqaren kni zedɣeɣ snat texxamin ara wabuc anda ara sɛan axxam. Wagi d tagi n lɣefla-agi nniḍen. Walakin di lumuṛ n ddunit, yiwen amdan inwa d aga yeqqim, inwa ur yettmettat ara, inwa d aya yawi, ur yesɛi ara lqenɛa. Lqenɛa-agi win ur tt-yesɛan ara, yezmer ad yečč amur n gma-s, n yemma-s, n baba-s, n yemdanen, yezmer ad yečč akk ddunit. Win ur yesɛan ara lqenɛa. Win yesɛan lqenɛa, Rebbi yettak-as-d cwiya, yettak-as-d rraḥa, yettak-as-d iṭmi'nan, yettak-as-d, yeɛni, ad yili bien, yettak-as-d la tranquillité, yettak-as-d lehna deg uxxam, yettak-as-d tazmert. Allah ɣaleb, acu ad d-nini, ad d-yehdu Rebbi, ad ten-id-yehdu Rebbi, ncallah. Ma d netta ad yeṣber ɣef wudem n Rebbi sebḥanu, ma yella ayen yeǧǧa, Rebbi ad s-id-iɛewweḍ, ma yella yeḍleb lḥeqq-is d ayla-s, ulac acu, fehmeḍ, mačči d lḥeqq n wiyaḍ i yeḍleb, d ayen i yebna netta, d ayla-s, ma yewwi-t-id, yeɛni, s ttubat lxaṭer, yewwi-t-id yelha, ma yella, mulac, amek i qqaren kagi tura, yiwen ad s-yeǧǧa i Rebbi sebḥanu, d netta i ixeddmen ccɣel-is, ccɣel-agi. Tasaɛdit ar taggara, tenna-yak-d, ussan-agi tebda taẓallit, ameɛna yella wacu texdem. Tɛuṣa atmaten-is, tessefqeɛ yemma-s, tessefqeɛ baba-s, tenna-yak-d tura ddeɛwat n lxir. Beṣṣeḥ, tamezwarut, yeɛni, yelha, tebda taẓallit, nekkni daymen, yiwen ad s-nini lḥemdullah, yiwen ad t-itebbet Rebbi ɣef tẓallit, lameɛna mačči d taẓallit d kulci. Mačči d taẓallit deg Sidi Ṛebbi, mi ihder ɣef tẓallit, ihder-d: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Yeɛni, tḍur lwaldin, ilaq ad teḍleb ssmaḥ, tḍur kada, tḍur kra, ad teḍleb seg-sen ssmaḥ, ama surtout lwaldin, وبالوالدين إحسانا. Teḍleb ssmaḥ irkelli, i wakken ad tḥuss iman-is ad tettẓalla amek ilaq. Xaṭer amdan ma ixeddem lxir, ad yeǧǧ ccer, u ad yettẓalla, ad yertaḥ. Yeẓra belli taẓallit-agi n ṣṣeḥ, taẓallit-nni n lixlaṣ, taẓallit-nni yelhan. Mačči d amdan ay yessexdamen nnifaq, l'hypocrisie. Sagi, tfehmeḍ, yessizdig iman-is zeɛma, neɣ ad t-id-walin medden ass n lǧemɛa, neɣ ad ires acebḥan, netta di ssmana-nni irkelli iḍlem imdanen. Yečča lḥeqq-nsen, iḍlem-iten, yehder fell-asen, mbeɛd ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ. Wagi mačči d, neɣ ad truḥeḍ ad terkeɛḍ, ad tseǧǧdeḍ. Ɣef annect-agi, tseǧǧed i Ṛebbi sebḥanu, terkeɛ, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ. Ad teḍleb ssmaḥ daɣen. Ad teḍleb ssmaḥ, ncallah. Ṛebbi ɣafur ṛaḥim. Ncallah ad tt-yeɣfer Ṛebbi, ncallah. Ncallah. Nesɛa asiwel nniḍen, Saɛid. Axir a Saɛid. Allô. Axir a Saɛid, a gma. Axir, msaxir fell-awen. Asteqsi-inek? Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Nɛam, dayem, tella tmeṭṭut. I tselleḍ, allô? Ay tselleɣ, ay d-isell ccix. Tella tmeṭṭut tezweǧ yiwen ubrid. Mbeɛd tesɛa dderya. Tdivorsi deg urgaz amezwaru. Asmi tdivorsi, tuɣal-d s axxam-nsen, dderya-nni-ines ugin-ten imawlan-is, am baba-s, am atmaten-is. Fkan-as-ten i baba-tsen. Mbeɛd nettat, axaṭer nettat mazal meẓẓiyet, mbeɛd tɛawed zzwaǧ. Tɛawed zzwaǧ u deuxième, tɛac akkis ayen yekteb Ṛebbi. Yewweḍ leɛfu Ṛebbi wis sin-nni. Tesɛa axxam. Tesɛa axxam dinna, mbeɛd tesɛa dderya, ur tesɛi ara wis sin. Mbeɛd, lukan ad teqqim dinna deg uxxam-nni, tugi, akken ad teqqim s imawlan-is, tugi, atmaten-is nnan-as ad teqqimeḍ dagi ɣur-neɣ, tugi, truḥ s arraw-is, arraw-is i wasen-ifkan axxam, d ɛemma-nsen. Nnan-as, yeǧǧuz ara meḥsub ad teqqimeḍ, ad truḥeḍ ɣer dinna, axaṭer d lǧiran. Ffeɣ-d dagi, ad twali argaz-nni amezwaru, ad tt-id-iwali, ccɣel, yeɛjib ara i watmaten-is, seg baba-s irkelli. Mbeɛd tuɣal temsexḍa. Nni-as nekk ad ruḥeɣ ad qqimeɣ deg warraw-iw. Temsexḍa, nni-as azekka ad taweḍ leɛfu Ṛebbi ad temmteḍ, anda i ilaq ad temḍel. Temsexḍa akked imawlan-is, tura ɛni, dɣa ccix, acu yeɛni ad d-yini, anda i ilaq ad temḍel, lukan asmi ad taweḍ leɛfu Ṛebbi. Nettat temsexḍa akked wayetma-s. Argaz amezwaru divorce kan, nnan-as, je pense, nnan-as d leḥram, meḥsub ccɣel ad temḍel dinna, argaz amezwaru, xaṭer divorce. Tanemmirt, a gma. Ad nesɛa asiwel aneggaru, Buɛlam. Allô, axir fell-awen. Axir a Buɛlam a gma, asteqsi-inek. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix. Naɛam. Est-ce que yeǧǧuz ad thajreḍ si tmurt-ik, a ccix? Pour chercher une vie meilleure, neɣ quelque chose comme ça. Dagi d asteqsi? Ah, d waki. Tanemmirt, tanemmirt-ik, ruḥ di lehna. Asteqsi n Saɛid a ccix. Asteqsi n Saɛid atan d l'histoire. D taqsiṭ. D taqsiṭ. Taqsiṭ, lameɛna, à la fin yewweḍ-d, yefka-d asteqsi i yebɣa, wa huwa anda temḍel. Yeɛni, bac ur nkeččem akk di ttafaṣil-ines, tezweǧ-d amezwaru, tebra-d, mbeɛd tezweǧ, tesɛa-d dderya, mbeɛd tezweǧ wis sin, mbeɛd yemmut, yeǧǧa-as-d axxam. Mbeɛd nettat tebɣa ad teqqim weḥd-s. C'est tout à fait logique, tfehmeḍ? Truḥ-d ar warraw-is. Tɛic weḥd-s, tuɣal-d ar warraw-is. Arraw-is d ɛemmi-s i s-yefkan axxam. Arraw-is d leɛmum-is i s-yefkan axxam. Argaz-is din i yettili, apparemment. Amezwaru, bien sûr. Temsexḍa akked imawlan-is. Voilà, akked imawlan-is. Tura, anda ilaq ad temḍel? Ma temmut. Ma temmut. Anda temḍel d lqaɛa Rebbi sebḥanu. Lɛulama ulac anda yemḍel amdan. Lqaɛa, yakk n ddunit, aql-aneɣ d tmurt n yinselmen, amkan anda temḍel iǧuz. Tura anda l'afḍal, balak yebɣa ad d-yini anda l'afḍal. Afḍal anda tetmenna nettat. Anda tetmenna, dagi neɣ dagi, anda tetmenna. D lwaṣiyya, ad twalin anda tetmenna ad tmeḍlen. Anda tetmenna nettat. Ama, yeɛni, ma yella temḍel d anda akken i llan warraw-is, neɣ anda akken i truḥ ar urgaz wis sin, akken iǧuz. Ahat a ccix, yeɛni, ayagi i tt-yewwin ahat texdem cban wagi, axaṭer arraw-is asmi d-uɣal tikkelt tamezwarut, ugin-ten imawlan-is. Ahat leḥnana-nni d acedhi-nni i tt-yerran tebɣa ad truḥ ar warraw-is. Ar warraw-is. D lḥeqq-is ad tuɣal ar warraw-is. Ama argaz-nni tura, mačči d argaz-is, tebra, mačči d argaz-is. Wala d arraw-is uɣur truḥ, mačči ar warraw-is. Voilà, truḥ ar warraw-is. Ama anda temḍel, anda temḍel iǧuz di ccṛeɛ Ṛebbi sebḥanu, ma yella d lafḍel, yeɛni min de préférence, ad temḍel anda tetmenna. Asiwel aneggaru, ini-ak Buɛlam, ma yella iǧuz ad thaǧreḍ si tmurt-ik, i wakken ad tnadiḍ tamɛict i liser, neɣ yelhan, neɣ xir. Iǧuz truḥeḍ même ar Pôle Nord. A Linda. Pôle Nord, ukessar ulac, le Pôle Nord llan kra yettɛicin, ad tɛiceḍ anda tufiḍ axxam, anda tufiḍ lehna, anda tufiḍ liser, anda yeɛǧeb-ik lḥal, anda أرض الله واسعة. Ṛebbi yenna-d أرض الله واسعة. Hajrem deg-s, ruḥ anda i k-yehwa, anda i tufiḍ lxedma, anda tufiḍ, yeɛni, ttawil, anda i tufiḍ lehna, tzemreḍ ad txedmeḍ axxam di leḥlal n Ṛebbi sebḥanu, mačči d takerḍa, mačči d lḥaǧa n diri txedmeḍ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lhijra, ma tecfiḍ a Linda, asmi yella di Mekka Lmukarrama, llan wigad n ijehlen, Iɛraben-nni yellan ara, ur qbilen ara liman, ur qbilen ara lxir, ur qbilen ara, ini-asen ruḥem ar l'Éthiopie, Ilṭuni, Lḥabaca. Ini-as nruḥ ar dinna, c'était d agellid amasiḥi i ten-yeṭṭfen, ini-as هنالك ملك لا يظلم عنده أحد. Atan ixeddem ttawil, yettak izerfan i yimdanen, ruḥem ar dinna ad tɛicem cwiya. Kan iǧuz ara ten-ittceggiɛ ara, ṣafi, ar umkan-nni. Snin, non, hujer lhijra thaniya. Hajer mbeɛd si Mekka ar Lmadina. Sidna Ibrahim Lxalil ihujer, ok, timura ixdem-it. Tebɛa, ilul-d anda? Ilul-d di Ur, balad lkaladaniyin, di Lɛiraq. Yuli ar Ḥerran, anda yella la Turquie actuellement. Turkiya. Mbeɛd iṣubb-d anda? Yusa Filisṭin, anda yesɛa-d mmi-s Isḥaq, anda yebna Lquds-agi, anda yebna axxam wis sin beɛd Bayt Illahi Lḥaram. Mbeɛd sami iruḥ, iruḥ ar Maṣer, anda d'ailleurs yezweǧ-d mbeɛd deg tmeṭṭut umi neqqar Hajar, anda yesɛa-d Ismaɛil sis. Mbeɛd iruḥ anda? Ar cibh Lǧazira Lɛarabiya. Hada umi neqqar tura Saɛudiya, neɣ acu, anda yebna akked mmi-s Lkaɛba Lmucerrafa. Déjà atan wagi ihujer akk. Sidna Musa ihujer. Ukan nkemmel akka ad d-nawi. Aṭas n lanbiya i ihujren. Ulac fell-as, anda yufa yiwen أرض الله عز وجل, ad yexdem ddin-is, ad yexdem axxam-is, ad yexdem kada, iǧuz, ncallah. Tanemmirt a Ccix Burbiya, tanemmirt-ik d tameqqrant, tanemmirt i yimsefliden-nneɣ i d-isawlen, i wid-nni iɛerḍen ad d-siwlen.